مرحبا بكم في حلقه جديده ديال تيست درايف على قناه موروكن كار درايفر. هذه اول اكسبيريونس ديالنا في تيست درايف مع اون كيا. هاد لا كيا اللي معانا هي لا بروسيد اول اكسبيريونس ديال كيا في شوتين بريك. ان شوتين بريك de l'extérieur هو ان ميلونج entre une berline et un break. La face avant بحال بحال اون كيا سيد, غير لو بارشوك ديفيرون, elle est plus agressive. Hadi la version ديالنا GT Line, elle est équipée d'un toit ouvrant panoramique, les rétro rabattables en noir, les jantes 18 pouces et les bas de caisse avec une ligne grise. L'arrière qui est le spoiler en noir fait le troisième feu de stop style F1. Les feux style Panamera, on a personnellement je bonnie, mais à mon avis je suis pas d'accord avec cette qta li kayna hnaya. Pour le pare-choc, elle est agressive, fait واحد les sorties d'air et les embouts factices, les martamish, l'embout li khtam kayn hna l'tahat. Le coffre ديالها كبير, fait 600 litres. De l'intérieur, donc les places avant en semi-liquide, siège chauffant et ventilé. Même le volant et les chauffants est multifonction. On a les palettes, on a les boutons de l'ordinateur de bord qui a l'accès de bzaf des informations. Le toit d'elle noir, avec la version GT Line. L'écran multimédia tactile, où on a quand le volant, les boutons pour contrôler l'ordinateur de bord. هنا كاين بزاف ديال لي زانفورماسيون, كونتور ديجيتال ولا كيعطيك انفو كوندويت, حتى لي تراجي اللي ضربتي ولا كونسوماسيون اللي درتي فواحد لو تراجي, انفو كومولي لا كونسوماسيون, كيعطيك هنا حتى لا تمبيراتور ديال لا بواط ا فيتيس. دو لانتيريور لا بانكيت اريير كونفورتابل, الي سور بيسي, لي سياج فيها شوفون et semi-liquide. L'autorisation, c'est un 1.6 138 chevaux, de 0 à 100 et 10 secondes. La consommation mixte, 4,5. C'est une boîte double embrayage 7 rapports. Le prix d'ILHA, la version GT. تلتحق بنا بيلوت اسيور ديالنا كريم الدكتوري. مرحبا بك كريم. الله يبارك فيك وليد, ميرسي بوكو بور لانفيتاسيون. ميرسي. دونك نهضروا على لي تيست ديال لا توني دو روت والفريناج اللي درنا في الطريق ديال الروماني. الوغ بيان سور ان فري اسي خصنا دائما يكون ان اسي روتي, يعني غادي تجربوا في الطريق في لي كونديسيون بحال الا مسافر وفي لي كونديسيون اللي تقد باغ اكزومبل توقع لك شي حاجه, خصك تكون عارف الطونوبيل لي ليميت ديالها. اختارينا ديك الطريق ديال الرماني حيت معروفه, فيها بزاف ديال لي فيغاج, فيها دي ديفيرونس دو كاليتي ديال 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 الكودرون, وداكشي علاش اختاريناها. والحمد لله هاد الطوموبيل جاوبات على داكشي اللي كنا تنتمناو. ديك لي فيغاج الطوموبيل عندها ان كومبورتمون تري سان, توني دو روت ديالها مخيره, لي فريناج ديالها مزيانين. درنا لونشينمون ديال لي فيغاج وبزاف ديال لي فريناج درناهم فيها باش نشوفوا واش لو فريناج تيسخن. لقينا بان كما فرانينا في المره الاولى بقات تتفراني حتى الاخر ديال لو تيست. اي بيان سور لو كومبورتمون ديالها في لي فيغاج افيك لي سيستيم دو سيكوريتي اكتيف, سيتادير لو اس بي ولونتي باتيناج, طونوبيل عندها ان كومبورتمون تري سان. مي تنديكونيكتيوهم بيان سور ديك الساعه تلاحظوا الفرق كبير بان هاد لي سيستيم ولاو مهمين في لا سيكوريتي ديال الطوموبيل. اون فوا تنديكونيكتيوه حيت الموتور ديالها كون ميم اسي بويسون 136 شفو, مي تنكسيريو اون سورتي دو فيراج تيمشي بها القدام, وهذا سي دونجورو في لو كوتيديان. والحمد لله هاد لي سيكوريتي هاد لي سيستيم تيحيدوا لنا هاد لي ريسك كاملين. سي بيان. دونك نهضروا على لي مانوفر اللي درنا هنا ديال الفريناج ديورجونس ديال لا توني ديالها الا كنتي في الطريق ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ هاد لي تيست اللي جينا درنا هنايا سي دي تيست اللي تيديروهم لي كونستركتور, لي كونستركتور او ميم تيديرو هاد لي تيست
وهاد لي تيست مهمين فياش باش تتعرف لا ديستونس دو فريناج و الكومبورتمون ديال الطوموبيل اون كا دو مانوفر دورجونس. الوغ لو فريناج درنا ان تراساج اللي درنا فيه شاك 5 متر درنا فيه ان بلو باش نعرفوا لي ديستونس دو فريناج سور شاك فيتيس. عندنا لي تيست ديال 90 ديال 75 وديال 60 وراه غادي نعطيوكم لي شيفر ديالهم بيان سور. Et bien sûr, il y a la manœuvre d'évitement. C'est-à-dire, il y a une double voie pour un autre automobile qui s'extrait de l'autre voie ou de l'autre. C'est-à-dire, nous avons fait avec le SP, c'est-à-dire avec les systèmes de barrage de conduite et sans ESP. Nous avons encore une fois une différence entre le comportement de l'automobile sans les aides à la conduite et avec les aides à la conduite. Les aides à la conduite, nous avons fait des rôles à la valeur parce que c'est très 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 important pour la sécurité des automobilistes ou le comportement des automobiles. Ou bien sûr à tirer à chauffeur en vidéo. La nouveauté transitoire de l'émission, il y a la note sur 20. Donc quand on passe à l'arbre, les critères, la vie à bord, la conduite, l'esthétique et le prix. Donc Karim Rehdarlina, maintenant dans notre dialogue, la vie à bord et la conduite. Alors la vie à bord, Anaya, après avoir vécu avec elle de la journée, j'ai certains matériaux. Le volant, il est très bien. La position de conduite, Zouina, je lui donnerai 4 étoiles sur 5. D'accord. La conduite. La conduite, encore une fois, j'ai été surpris par la qualité de cette voiture. La précision de la direction d'Yala, encore une fois, je lui donne 4 étoiles sur 5. D'accord. Donc, on a tous le côté d'Yali. Elle a l'esthétique. On a la voiture vraiment Jbetni. Quelques détails, l'image bouge, donc je lui donne la note d'elle 4 sur 5. Elle a le prix, le marché qui déroule, donc on a 4,5 sur 5. Donc ça a un total d'elle 16,5 sur 20.